Dzulo ambiri okonda chipani cha Malawi Congress Party atsogoleri komanso masupporters anakhala ndithu tcheru usiku wonse kuonetsetsa kuti mavoti osankha atsogoleri a chipanichi ku convention imene imachitika ndithu mu mzinda wa Lilongwe yayenda bwanji, ndipo munthu mmodzi amene anali kumeneko ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Achakwera ndithu anali maso usiku wonse kuonetsetsa kuti ndondomeko zovotera komanso mavoti akuyenda bwanji ku convention kumeneko. Ndi Lwara lero pa Nyasa VoiceBox tazambira Lwara amalankhula motsutsana ndi utsogoleri wa Chakwera, koma lero akuyamikira kuti ayi zimene anachita Chakwera anaonetsa utsogoleri kuti mtsogoleri satopa, mtsogoleri sagona. Ngati pali mavuto mtsogoleri amakhala maso kusathawa mavuto koma amavutika ndi anthu ake. Ndi zimenezi Lwara ndithu akuyamikira kuti ayi kuchipani Chakwera aonetsa utsogoleri wabwino. Komabe ngakhale Lwara akuyamikira akunenetsabe kuti ayi kuchipaniko inde aonetsa utsogoleri, koma ku dziko la Malawi Chakwera adakalibe ndi ntchito yoti aonetse kuti awauze Amalawi kapena kuti awatsimikizire Amalawi kuti iwo ndi mtsogoleri oyenera. Pali zinthu ziwiri zingapo zimene ayenera ndithu kukonza. Ndi zimenezi zikupita ku chipani cha Malawi Congress Party, komanso sanalekere pomwepo anafunanso kulankhula ndi zipani zotsutsa kuti mmene chipani cha Malawi Congress Party chasankha atsogoleri ake anyiwani kuti achipititse kutsogolo pokonzekera chisankho cha 2025, anzathu a opposition nawonso anakadzuka ndi kukonza zipani zawo chifukwa kuti IMCP akazindikira kuti Chakwera si mtsogoleri wamphamvu amene angathe kukawinitsa chisankho, iwo ndithu apita pa ground ndi kukapanga kampeni yoopsa kuonetsetsa kuti awine makhansala, awinenso ma members of parliament kapena kuti aphungu a nyumba ya malamulo. Ndi patakali pano chipani cha Malawi Congress Party chasankha atsogoleri anyiwani, ndiponso kumeneko ndi kuti zinthu zisintha magiya afika pena kuti chipani ichi chiyesetsa ndithu kuonetsetsa kuti 2025 chizadutse moyera. Chimenechi chikhale chenjezo chifukwa convention MCP yayenda bwino kwambiri, ndi chimenecho ndi chenjezo kuti azipani zotsutsa kumene muliko chonde dzukani. Atsogoleri sagona, atsogoleri satopa, amakhala ali kalikiliki kuonetsetsa kuti chipani changachi ndichiyang'anira bwanji kuti chikafike pena. Limenelo ndi chenjezo la Samuel Lwara pano pa Nyasa VoiceBox. Morning, comrades. As mwaswera bwanji ndikuonera convention ya MCP ku BICC. Comrades, that is apa mara itafika. I'm happy that the president Sagona Chakwera is really a strong man. Ni muntu wamphamvu zake ditu. Kukhala convention mpaka kuona chilichonse chikuchitika ndichani. As a leader, that's a very good team spirit and a very good spirit as an individual, as the president of the party. Kuti aina kuona chilichonse chomwe chikuchitika akana kulandira maripoti aboza. This is a very good spirit for the first time. I have to say yes, Chakwera has done a good job because zimafika chojo utsogoleri asamatope aziona amene anthu akuvutikira pomafuna kumavotera anthu amene amakhala pa udindo, ndipo aziona kuwawa naye president kodi mmene anthu akuvutikira papa ndi wina ampase udindo basi azikapanga zabwekabweka uko after convention. Zinthu zimene zizi zimakhala bwino ndithu kuyambira limodzi. I'm happy with the spirit of this president. Ngakhale iwo mpando wawo kwa ineyo stimo sindino okhutira kuti Chakwera can change the country ndi akakhalaso akazawina mwina zisankho pa 2025. Ndinebe wokayikira ndipo wokayikira kwambiri kuti Chakwera zi leader of MCP kapena president wa chipani cha MCP kuzakapa about paper kuzawina zisankho 2025 akazapange zizologosoka unless zambiri mwayi watasita. But for today, convention yawo ya chipani aonesa mtima wabwino kwambiri, hard working spirit, perseverance, kupirira nditulo, apirira kwambiri nditulo, which is very good as a leader. Koma zoti kapena utsogoleri wawo Amalawi tidakali kufuna munthu wabwino yemwe angapange replace Chakwera pa 2025. Koma ngati achipani aona kuti Chakwerawo ndiwo yenera asiyeni tizaona pa mavoti. Koma ambiri Amalawi enafe we are not satisfied with the position of Chakwera to rule us again. Ngakhale papa kuonesa kuti ndi mphamvu koma kuchipani akakonda, koma Amalawi the general consensus still remains the same. He's not the rightful person to take us forward or take us through 2025 elections. Ndiuzasinda zinu Malawi. Vuto lipo ndokuti utsogoleri wa Chakwera ukuvuta popanga zinthu mziko. There is the political influence in him is not helping us anywhere. Ikumale pesa Chakwera upanga ziganizo zoendera ngati mtsogoleri wa ziko. Mwina uchipani is good
kwa pa national level ngati boma kulowa boma Chakwera ndi ma challenges ambiri omwe silingati kuwalongosola takhati kulongosola mbuyo mu. Now the challenge is this kuma opposition parties zipani zosusa mukuonera convention imene ikuyendera anthu ena amene atasankhidwa convention imeneko ndi anthu omwe inuyo simnadanepo nawo chikhalireni. There are new faces, there will be new faces in these other positions. Anthu omwe mwina sanatilakirepo amalawi ena jaoipa ndi madana nawo achokamo. There will be new people coming and taking position in MCP this time. And amene wawo atatake ma position akuziwa kuti president wa MCP ndi ofoka. And what they will do, these people, they will work very hard background kuti akhale ndi mamene MCP to have a lot of MPs in parliament. And this is something that opposition parties must understand. Osamango gona tulo ya. Kodi anthu amene awawa ntchito yawo. They will not promote Chakwera. Apita akapaga promote anthu ma constituency mwawo. And that's the dangers that opposition party mbendi kodi apanopa ndikufoka kwa opposition yathu kubalawi kunoko. MCP iko zazapaga zilizodabwisa pasogolopa. MCP ngati opposition parties will still be sleeping the way you are sleeping. MCP izapanga zichodabwisa. A president Chakwera akoza uzaruza zisango. Koma naku nkhani ya members of parliament, they can sweep a lot of members of parliament across the country. And zaka chichodabwisa kwambiri. And the more they are going to do that, the more Chakwera is going to make to win elections. Apapa ndungo kamba from an independent view or siding any side aye. Chifukwa ineyo sinapezebe mtsogoleri yemwe angapange replace Chakwera pa 2025. Zipani zikulephera kutusa atsogoleri eni sizinatusa atsogoleri oti khoza kapena campaign to defeat MCP. MCP ndi zofoka zambiri. Kwa pankhani ya convention apapa, they have been very organized, to be honest. Chichomwe na mwamba kale kupa. But what makes you opposition members to be quiet? Mupanga ma strategy anje. MCP imaoneka yofoka ili boma. Kwa pa convention up yaoneka very strong. Even my delegates akuona nditu kuti paka tisite chipani. This is a good spirit. Enough, we are not supporting leadership ya Chakwera because of our personal understanding of things in the political party. Command ena alikonso amashikola chipani cha MCP. That's what opposition members must know. Sure, palopa mene zikoneka ukanga atantu. Aliyense is scared this benefits. Komane apapa kwa MCP convention sidikona choopsa ya. Because convention in yonse chipani imakhala colorful. Kwa zofunika ni ntchito zomwe anthu asankhidwa aja azikapanga chani. Kwa mene ndikona papa if MCP is going to have a lot of new faces in the positions that munala anthu omwe tibadana nawo omwe amati pangisa ife osamva abwino maka posunga kanya agreement yomwe nayo pakati pa UTM ndi MCP ndi zipani zida kupanga tolerance kulowa bomba. Anthu amene aja amasokeza tolerance agreement aja amene amadana nayo tolerance agreement omwe aja badana ndi vice president kumamtukwana kapena kumamtatu. Anthu amene aja ngati sateka ma position kuchipani cha MCP, that is the biggest danger to opposition parties. Shati amenaja akuziwa zimene anthu amalawi sindasangalasidwe nacho chipani cha MCP. Anthu ake ndi amene wawa amene satenga mwina maudindo kuchipani. Koma ngati anthu amenaja atendekese maudindo kuchipani amene timadana nawo nthawi imene nthawi yonse kumbuyo konseko huko timadana nawo akatengaso maudindo, that will be an advantage to opposition parties. Koma if not, opposition parties must pull up your socks. Otherwise, MCP mweta kati kuitukwana nthawi mbili akuziwa zimene amalawi akufuna panopa. Most members of MCP amene akufuna ma opposition convention akuziwa zomwe amalawi tikufuna. And it will be very difficult ngati opposition yathu it will maintain the same pace yomafoka chonchi. Chai position papa day kufoka. Opposition si kuoneka penipeni kuti kodili patipo. Ma activities omwe apanga kwa opposition parties sa kuoneka and are not justified kuti angajustify MCP after convention many ikata. So comrades Malawians, this I'm speaking as somebody in search of a good leader. You'll be shocked, Malawians, the way things are happening in MCP. Convention yote anthu achezera.
people from the villages kuchezera kugona kuti paka vote. It's not easy, meaning that MCP sinabwere mbocheza ya. It means that zimentima izuzula MCP zija zina ndi zina MCP ayamba kusinda, and it's different after this convention. MCP will change the way of doing things, and it will be very difficult for oppositional parties to dislodge it by 2025 elections. This is my piece of advice to people amenemuli opposition. Ineyo, this MCP is my party. Koma leadership ya Chakwera. I've never been. I will never get back. Kuti ineyo ta Chakwera ni muntu abwino. Kutagala mune dziko lili for the second time. Kwa ineyo chiwecho je mulibe. Ndipo mulibiretu. Koma chendu kupeleka kwambi chiwecho kuti pasa mantha is amene enawa. Ata sankidwe kapa vasi ma position ena awa. Ati amene wawa ndamene akuza kuisewelesa opposition kwambiri. Achakwera can lose the elections, but MCP will still remain strong in parliament, something that even mtsogoleri as a Karepo will find problems. So opposition, wake up, swallow your pride. Otherwise I can see a tough going ku opposition. Kumwina opposition yukuza utela pomwepo ngati ukhalidwe wake ukhala umenewo. Comrades, thank you and good morning.